atikká zunnúr gorí atikká ar haóror abas uggúa zodi fa, hanot aiyé tháñ gorí, buzíba de, ó bazi, tarát mal uggúa asé. Kiyé hoiyé de yián? Kiyé hoi diyé de? Haruiye hoi diyé de, zonnor gorí foijjé de. Kiyá? Zonnor gorí fore de hín to 40 bosóijja de, 30 bosóijja buriye. Honódin átot dibo né? Uçó, ARSAr ki hóbor, ARSUr ki hóbor, ARAr ki hóbor, RCPRor ki hóbor, UCRor ki hóbor? Hóbor ín taró bándat ká hoór. Allah hoódde, "Wala mustanisina li hadis." Taró bándat boi asú hasú gal no maris. Háiye óiye uzu uzu zagói. Boi no tákis, asú hasú gal no maris. Hoódde hín ítarar mazé de añáre zaitoi no hoó. Tuáñrar thíkana gór, náki eén hoiyé de, tuáñrar thíkana doroza eén hoiyé de, tuáñrar thíkana duanor sit eén hoiyé de, tuáñrar thíkana aiyumor ofis eén hoiyé de, no, ki hoiyé de? Tuáñrar thíkana gór. Góror mazé zodi tuáñrar thíkana ó, góttu bair ówa no zaibo, age yián lo. Góror bútore táite hoiyé eri, etálla añár bou góror mazé táke de ó bazi, góttu thutoli no nele. Háli góror kunor mazé mobail wagera di Malaysiar de Amerika uddá duri aiyé. Islamor maidde forda somporke sairgúa bák onoráre aññí hoiyúm. Hoó bák? Sairgúa, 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 sairgúa bohós. Ere bútore ek nombor bohós, mani sairgúa leading. Onoráre sairgúa bohós mozur sombonde hotá hoiyúm. Ek nombor, maiyafua hoódde íba hijab bil buyut, góror bútore maiyafua keéngorí forda goríbo, yá uggúa bohós. Íba céc óile, yárbade ar uggúa bohósot lama foribó, íba ki? Maiyafua zodi zorurotor uore góttu bair óile, híba burha gat di neelibo, náki ulda neelibo? Náki burha gat di neelibo? Náki edduror mazé emarjensi uwa gat dibo? Náki ene edduror mazé, fotor mazé, rastar mazé eddurot neelibo? Matá hor berai neelibo? Neelile keéngorí neelibo? Burha uwa hondila uwa foribó? Hoó noó hotá yá? Ekkán óiye de góror bútore keéngorí solibó, ar ekkán baáre neelile burha hondila ówa foribó. Tesara nomboror mazé maiyafua zodi góttu bair ó, fúañti dulabái zaibó, náki diyot zaibó, náki baf zaibó, náki zamai zaibó, e sombonde bohós. Hoó óiye? Sóro gorí matedde. Ar ki dhoóñr gorí hoó? Yián dhoóñr gorí hoó baidde, aimmani ar de zimmani de gofán. Tinnúa bohós. Sair nomboror mazé maiyafua zibá bair óiye, híba zodi betailla neille de óile, hétte maiyafua íba neelonor dara za guná óibo, guná inor fiça maiyafuaye háibo náki uitará háibo? Inde ítara háibo hoódde yá. Córiyote ki hoór? Náki íbaye bena háibo? Baázo thaimor mazé gaiyóre mari ran fúlai fele de no ni? Accá, malike mare gaiyóre náki gurúppoye mare de? Keén hoói? Tolla buli añáttu fiça há foijjé, tolla buli añáttu eén gora foijjé, gail fúna foijjé, eén hoói gaiyóre mare duwa. Tóile yá tóile buzá zadde, añárattúno malikor fiçattú basa foredde óile, gaiyólore baijja baijjaiyóre rakíba homa no foribó, thík gora no foribó, tui keká giyós? Mani, maiyafua hoódde íbare racón suraito no zaito hoó, íbaye hoódde tuñí ki zano de? Oular harbarín tuñí zano né, óloit hodún lager hoói faro né? Siní hodún lager tuñí zano né ki? Ó, ite hoódde no kiri, aññí de no zani de óiye na. Ó, ki ki lager ín tui hoói faros de zat óili. Fiça háibo né náki íbaye háibo, ót faiba hona. Sair nombor bohós, fiça hona háibo. Tóile sairgúa bohós loi onorár sámne aññí házir óiyi, ek nombor bohósor mazé lami. Maiyafua hoódde íba hijab bil buyut, góror bútore keéngorí forda goríbo, góror bútore keéngorí táibo. E sombonde Allah pake Kuranot formar, Suratul Ahzab, 33 nombor ayat. Allah hoódde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E maiyafua, tor gór óiye de, tor thíkana óiye de gór, tui tábi de górot, gór hoódde yián tolla thíkana, góttun bair ówa no zaibo, góttu zodi bair ói ói, Agor zomanar mazé, jahiliyotor zugor mazé manúic ól, maiyafua ól, ulenga solto de héndilla sola no zaibo. Maiyafuare Allaye dhak der de, tui hoçé tak? Ehón hoiyé de no ni? Górot tak. وقرن في بيوتكن. بيوتكن. Tuáñrar górot tak. Tuáñrar thíkana gór. Náki eén hoiyé de, tuáñrar thíkana doroza, eén hoiyé de. Tuáñrar thíkana duanor sit, eén hoiyé de. Tuáñrar thíkana aiyumor ofis, eén hoiyé de. No, ki hoiyé de? Tuáñrar thíkana gór. Góror mazé zodi tuáñrar thíkana ó, góttu bair ówa no zaibo. Age yián lo. Góror bútore táite hoiyé eri, etálla añár bou góror mazé táke de ó bazi, góttu thutoli no nele. Háli góror kunor mazé mobail wagera di Malaysiar de Amerikar de duri aiyé. Yá keén óibo íba fore hoiyúm. Age morotfuar fokkóttu, maiyafuar fokkóttu ekkán sual aiyé, ki aiyé hoó? Maiyafuaye hoó de, thík asé, añára góror bútore táki, kintu añárare te góror bútore basito no de. Keén basito no de de? Eçé aái bera laittaile, bera kuittaile, dawot dino tori, ekká gorí bana ekkán loiyé ne no olo, aái uçánot boóita, góror duarot boóita, cúzuk faile bar eri no de gór. Yá keén óibo? Endilla uggwá hotá aiyé de, yá sombonde añí onorare uggwá ayat pec gorí. Suratul Ahzab, 53 nombor ayat. E ayator mazé Allah pake formar, يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا وإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. Guñça ayat lamba to, onorare eddúr gorí buzái. Ayattor cane nuzul óile guñça waz íba loi fúrai zaibo. Ei seippá ayatto nazel óiye de nobi adde sahabaye keram ólor canot. Ítaralla no cúdu, guñça mumen beggúnolla hókum yián salu. Yián ki? Mumen ólore dhak der de, mumen, saiyó, saiyó, tuáñrare nobiye zodi dawot dile zai faribá. Dawot zodi no der de óile adiya dawot diya sára adaikka melar mazé no zaiyó. Añára adaikka melar mazé zai de óile tóile Kuranor ulda solli. Adaikka melat zai no faribólla, no zaibólla Allah mana gorér. Hé, zodi tuáñre dawot dile yó, لا تدخلوا بيوت النبي, zai mottor eddúrot tuáñre dawot diyé buli hoi ekku fúañti zar mazé goron no goilló. إلى طعام غير ناظرين إناه. Góror mazé hána faní nal no óite, saiyó tuáñra age loti zai boinot táikko goi. Hotá yián engorí hoilé buzíba. Mosolon, onorare honó uggwá maincé dawot diyé, Abdussalame dawot diyé dóro. Ítarar mazé baf moijjé de dawot diyé de uwá, zaito hoiyé de zuhuror fore. Binna 8ta baze loti zai, hóde tuáñttú gusto hontú aner, ho kezi aner, manúic tanúic hozon dawot diyó, fak goróiya honnúa ainné, uggwá akis biri do sai. 8ta baze loti zai akis biri tuar de, ó rañdóiya honnúa tuar de. 8ta baze loti dawot diyé de hotte? Zuhuror fore zaito hoiyé de. Allah formadde, لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه. Hána zetún foijjonto redi no óiyo, etún foijjonto tuñí tará górot no zaiyó. Tóile zetúnor thaim diyé, hétunot zaiba de. Accá, 2ta baze thaim diyé, one 2ta baze giyó. Zaile yó, zar mazé fúañre fúañre górot no goliba. Baáre tuáñttún tiyai táa foribó. Otón foijjonto, zetún foijjonto aiyó, hána redi óiye, golo ai no ó. Etún foijjonto tuáñttú baáre tiyai táa foribó. Hóde yián hondilla, فإذا دعيتم فادخلوا. Zodi tuáñre hoó aiyó, golo ai, en hoilé goliba. Hóde dhaikkerar goillóri hána redi óiye de tálla. Goli baade, فإذا طعمتم فانتشروا. Goli baade hána tána háiye óile mottor uzu uzu zaiba goi. Hána háiye óiye, hána háiye óiye, Uzu uzu zaiba goi. Añár loi matiba né ekka ekka? Matilé hodún laf óibo hoi faro né? Ek nomboror mazé onor diyan nan no loribó. Dui nomboror mazé onottún hotágin buzíte moza laibó. Tin nomboror mazé añáttu hotá hoitó yó gom laibó. One zodi awaz di faro, dháke uggwáttu diyan lori giyé de engorí sai táikke de, kintu báfani eçé nai, oinno mikká. Hé, enot dóile eçé ká itará dhoóñr gorí mator buli hoi diyan nan firi aibó. Ín beggún laf. Ehón ki hoiyé de? Górot goilló, háiyo, baade uzu uzu zaiba goi. فإذا طعمتم فانتشروا. Háiyo óile mottor uzu uzu zaiba goi. Allah formadde, ولا مستأنسين لحديث. Saic saic taró bandát boi asu hasu gal no maris. ولا مستأنسين لحديث. Taró bandát boi asu hasu gal no maris. Háiyo óiye bas zagói. Hone hoódde? Allah hoódde. Allah direct ayator mazé formadde, mumin, toré dawot diyé buli hoi, suzuk faiyó sorar háiba de, cúndor gorí boiba de, hóde uçó, ARSAr ki hóbor, ARSUr ki hóbor, ARAr ki hóbor, RCPRor ki hóbor, UCRor ki hóbor, hóbor ín taró bandát ká hoór. Allah hoódde, ولا مستأنسين لحديث. Taró bandát boi asu hasu gal no maris. Háiyo óiye uzu uzu zagói. Boi no tákis, asu hasu gal no maris. Hóde ín itar mazé de añáre zaitói no hoó. Háiyo óile zaitói hoó né ki maincór maincé? Ei, tuáñrattú háiyo óiye uçó, zogói, en hoó né ki honódin? No hoó, bolke ki hoó? Hóde ó biyai etodin bade aiccó, ekká boiyó na, en hoó de faillé. Aró bolke hoó de, ó biyai boiyó na. Kintu bútore hóde maiyafuainde lorasora gorí no farer. Duaró ekkán fecák gorani accíl de binna hozoror loti. Melar gótto lori sorió no farer. Hénken no zargói, háiyo óiye, ente no gorér, botborar. Aró mazé mazé ki hoó, hóde ekká gorom faní faitam. Gofer de, gofer inot de, bandát boi. Te tuáñrare mana ká no goré, itaró girósse, فيستحيي منكم. Allah hoódde, taró girósse tuáñre cormai no hoódde, kintu besara góror bútore golile oñçi to sameçi ainde. Zaito hoile tuñí aró rong saá háiba né ká fusár lo. En hoiyóre górot oñitto saár bútore. Allah hoódde, فيستحيي منكم. Tuáñrare cormadde no hoódde, zogói no hoódde. إن الله لا يستحيي من الحق. Kintu itará góror maincé cormaile yó, Allaye honódin hók hotá hoité no corma. Etolla Allah hoódde, háiyo óiye uzu uzu zagói. Allaye no corma. Moksód añáttu ín no. Moksód honnán? Yá ayat zibá aiccé íba yá. Ayat íba guñça lamba de. فإذا سألتموهن متاعا. Ei morotfua, zodi tui góror mazé zodi zaiyóde dawotot giyóde, héçe zodi honó ekkán jinisor zorurot foredde óile, hétte, فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Honó jinisor zorurot foredde óile, hétte fisóttun fordar argalottú táki sual gorí maiyafuattú lo. Yián mani ena. Góror mazé hána háito boiccé dé héçe uwá, bout kiyé song dóri saáita, hoddá hoótta háli óibo. Eçé talto boin uggúa aiccé dé ibáre saibólla kure kure hokkánte besara beci deri ór. Ite hoddá, hoddá iín háli keén ór, ekka ekka háli ói fán laiggé, uwá dhám gorí dháli di hoddá uwá tolloi diyé duñr. Hoçé? Fakgórot. Uitará hoór uwá, "E be, eçé hoçiyar beça uggúa?" en hoó. En hoilé toratori íba ki juab de, hoóde, "Salonolla aiccóm de." Pasport banaiyé de kiyóre? Hoddáre. Allah hoódde, "وإذا سألتموهن متاعا." Zodi tuáñrattú honó jinisor zodi zorurot ódde óile, salon laadde óile, honó ekkán jinis zodi sual gorí luwa foredde óile, فاسألوهن من وراء حجاب. Fordar añçálottú tái, salon fura giyói, ekka gorí salon do buli hoó, fordar añçálottú tái dhak mari loiba. Eçe átolloi pasport banai no goilló goi. Allah hoódde né Moulovi Sulaimane hoódde? Huciyar, direct ayat dóri hoódde. Zaráttu Ingrazi zano, Moga zano, Bangla zano, ítara direct ayat mari sai faribá, eçé ki asé de nái. Aró bistarito hotá zodi uggúa ayat loi hoó, guñça rait fúrai zaibo. Moksódtán hoói félai de onoráre. Tóile ela maiyafuaye, maiyafuare zeén eçe góror bútore táito hoiyé, morotfuare yó bútore gólile asu hasu ín nogoittó hoiyé de deikkó né ze? Cúdu maiyafualla no, morotfualla yó kanun asé. Zaibiri zorurotolla, zeéngorí za fore, zeéngorí lowa fore loi, tui yó héçe thó thó mari no faribi, aái za goi foribo. Accá huzur, onor hotágin beggún buzílam né? Endilla uggúa mosola óile keén óibo yá? Góror mazé onorá lorasora goillé añáttu kintu céc gorí dim, añí wa akhiru dawana bóle. Ki hoiyé de bará giyé? Eé, góror mazé asé de uggúa gura futu, 3 maicca, 4 maicca dóro na, mati fare né? Fare? No fare. Ar góror mazé maiyafua hoódde, góror mazé maiyafua uggúa asé de Sókina bi, íbaré yó no matitó maná goijjé moulovi uwá. Talimot zade éçe yó hoiyé de, saiyó, tuáñra maiyafuainde, bái maiyafua ól, tuáñrar awaz cúdda maincé, baáror maincé no fúne fán. Eén hoiyére íbaré yó buk banai félaiyé. Ya buk hozon dol óiye góror? No matiba? Duizon, uggúa maa, maaré buk banaiyé de hone? Moulovi adde uçá Amir sáfe. Keén hoiyé de? Ei, baáttu honíkiye dhak dile, baáror furuc fuainde tor awaz no fúne fán. Guná óibo, jahannamot za foribo, eén hoi íbaré buk banai félaiyé. Ar uggúa asé de íba orijinal buk. Honnúa? Gura uggúa masum bacca, dudor zadu, híba orijinal buk. Héen dóile dui buk góror mazé asé. Ítar góror zamai Abdussalam, íte bazarot giyói, honíkiye fusár goríbolla nái. Eçé hottún Abdussalamor fuañijja Abdur Rohime aiyí dhak dedde, "Ó Abdussalam bái." Bondúye dhak dedde. Bondúye dhak dedde óile ela héntu juab doinna honíkiye asé né? Asé, duizon asé de, dinizon ki? Buk. Buk. Ehón to juab doinna nái. Íte Abdur Rohim báiye dhak diyat asé. "Abdussalam bái, Abdussalam bái," dhak diyat asé, sillat asé. Abdussalam bái hoçé bazarot giyé goi. Ehón íbaye ki juab dibo? Bukottú de awaz nái, ítare matat tákon niki íte? Endilla uggúa hotá aiyé diya, íbar juab keén cúndor gorí Allah pake Kuranor mazé zikir goijjé sóoze. Añí hotá iín tuli dóijji de mani ayat boyan goríbolla. Suratul Ahzab. Maikkáye zalat de baze añáre. Fúñt gorí awaz dibi, añár matá kora hé felir. Suratul Ahzab, 32 nombor ayat. E ayator mazé ar ekká awaz homai dito hoó, mone hoilé homo. Suratul Ahzab, 32 nombor ayat. E ayator mazé Allah pak Rabbul Alamine formadde, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allah pake ki cúndor gorí ore hotáganore hoiyé só. Añár jinissanore buzíbar kucíc goríba. Mesal zibá tulí dóijji íba monot raikba. Ehón maiyafuaye gottún juab di faribó, bukottún mak fuçibó, orijinal no. Zibá buk banai diyé Amir sáfe adde Moulovi sáfe mati no faribó hoi, íbattún bukor awaz kúlai faribó. Dui surot. Ho surot ze? Dhoóñr gorí hoó ze. Ín bou aindóttu zana foribó, onottú zanaiyó diya foribó, aijja zai beggún aziri diba. Ei, toré zodi añár bondú bandóye dhakile, tui dui dhoilla gorí juab di faribí de. Muúntu zaiyére, nái, futuinnar baf nái, bazarot giyé de, boiyó na, ekká gorí saá faní hoó na, no solibó. Ki gorí juab dibo de, yían aijja cíyai diba. Juab diya foribó de dui dhoilla, uggúa juab óibo de, zeddaram mani. En hoi. Eçé ki Abdussalam, ta Abdussalam? Ó bazi, uite Abdur Rohim fúni. Ibá en gét beçi goi di gelaile, zargói, zeddarani ibá fúni. Uite bazarottú aiyédde foñtór lof faile, "Ó bondú, ó bazi, tui ibá ki loi zindigi goródde? Sári fela asé na, tuttú dite boro óiye de fela, añí yó dó fúañti diyum." En hoó. Ya muhábbot zoimmé Abdur Rohimor kolobot, ibár awaz fúni, náki hosora zoimmé? Dhoóñr gorí hoó ze. Hosora zoimmé. Ótoba uggúa endilla ar uggúa óilde juab diya foredde óile. Ar galottú tai, ibá zodi maiyafua gét mati no zane, sida sada maiyafua, juabó zodi hámaka diya foredde óile, híballa ar uggúa surot asé, ibá óilde nak sibi dóri juab don. Keén hoi? Arekka saá ze. Eçé Abdus Salam nai. Mani nak sibi dóri juab dile íbar awaz sób buzá zaibo na? No mato gó? No zaibo, añí beci duk gorí hoidde bazi ekka gorí awaz diyó. Eén hoi zodi juab dile, ite hoibo de, "Mamma, edi tar beçi cúndor buli thaillam, nak kaça to." Nak kaça maincór matá endilla no ni? Yar zaite zaite ó bondú zodi bazarottú aiyé de loppa, fúañre fúañre taré hoó, ki hoó? Hoó de bái, ó bazi, tui hondilla dukkót asós hone hoó bazi? Tui bou ainná diba nak kaça beça, tui añáráre no hoós de. Nak kaça buli hoi, ar itattú muhábbot zomibo, náki nak kaça de hétolla, íba nak kaça maiyafua uggúa hoóñtte ikká diyan tiyan domor en aibo? En aibo. Noforot aibo dilo. Tóile Islame buigganittú awaz kúlaiye de dui surote. Zodi dui surot in baade zodi en hoó ya, futuinnar baf ekka gorí bazarot giyé de ehón aibo ya, boiyó na ebarottú óiye. En hoó zodi norom siyon kontól zodi hoó bok gorí, ite mone mone ki hoibo? Baf re baf, ibá lain óibo. Lain óibo de yián dilor mazé aái zaibo kolobot. Allah hoódde Kuranot, "فيطمع الذي في قلبه مرض." Ze niki dhak dóiye Abdur Rohim, tar kolobot zodi munafiki, nefaki, endilla bodmaci zodi kolobot tar dóile, maiyafuar cúndor kontho fúni ite fool ói zaiboi. Acá goríbo de ibáre bíra zaibo. Acá endilla aái zaiboi, etolla maiyafuattú porda honnán, awaz só, micthi kontho loi no di. Dui surote juab dibolla maiyafuare ektiyar di. Añár hotagán buijjó né ze? Allah ayattor mazé dham maredde yián fúno. يا نساء النبي, ó nobir bouain. Hóde inde nobir bouain dóri dhak diyé de. One añárar Rohingya maiyafuain dóri kiyólla dhak dór? Allaye dhak diyé de, يا نساء النبي, ó nobir bouain, لستن كأحد من النساء, tuáñra oinno oinno maiyafuainor dhikka no. Yá tóile Rohingya maiyafuaindóre en hoó, ó Rohingya maiyafua, tuñí oinno oinno bidecót ulenga ulenga soledde, openly bepordai soledde, hendilla maincór fuzzí no. Allaye dhak diyé de nobir bouaindóre, ó nobir bouain, tuáñra oinno sádharon maincór bouaindór dhikka tuáñra no. Yá dhak diya foredde, ó Rohingya maiyafuain, tuáñra oinno oinno maiyafuaindór dhikka no, tuáñra beci pordacil maiyafuain. Borabor ayat ahádde. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن, tuáñrattú zodi Allar dhor táke, فلا تخضعن بالقول, tuáñr zibá mukór bacá asé, ibáre tuñí cúndor gorí, norom gorí, awaz moza lafán gorí, kontho di honódin no maittó, juab no diyó. Kiyá tuáñr awaz ibá zodi baáror maincé fúni fele, juab diya, juab fúni aiyé zodi, tuáñr awaz sommáde mongno ói zagói, ói zaito fare. Honnúa óibo, فيطمع الذي في قلبه مرض, zar kolobor mazé nefakir biyaram asé, íte to hámaka tuáñr loi zenar mazé mubtala óibolla kucíc goríbo. En óile tuáñr awaz sóre bondó goráiye de, awaz di bóli, juab di bóli, haré hone hái felaiyé né ki en hoó zaibo né hono? Awaz sóre foijjonto cúndor kontho loi no dito hoiyé de, moksódtan ki? Zenattú bason. Hattú bason? Tóile yá hóde cúndor kontho loi juab diyé bóli, ekká gorí ar gualottú tái maitté bóli, éçe hone zena goijjé né ki en uggúa no hoóra? Zena goré de no, kontho híba loi asté asté zenat foóñse de. Córiyote hoódde zenat foóñsibar agottú kontho híba bondó gorí do. Bondó gorí diyé córiyote. Allahu Akbar. Yá uggúa ahkam céc. Yala ar uggúa ahkamor mazé lami. Hádisor mazé za hoiyé aijjó hádis onorár sámne uggúa uddúa aññí boyan no gorí. Ar uggúa ayat boyan gorí, íba buzíbolla onorá age uggúa mesal tuli dóri ódo de endilla gorí. Góror mazé meéman bondú bandóiye dawot de né? No de? No matilé aññí fúrai dir. De. De de hítara baandar mazé urustun foicca fuaindór dhái. Hána háito boiccé de. Bútore e Sókina, Zorina, Hásina zedún asé beggúnore dawot diyé toó eçe bútore eto golfo gorédde. Añí beci mahfil ólor mazé zaile mosóidor loi zai hána háito sai. Toóu mojbur óiyore zaa fore. Ze góror mazé zedin waz fora de, ítarar mazé zedún dawot diyé de manúic asé, maiyafua ól beggún dola óiye toó. Éçe baáre moloi toloi nosai, beggúnoré toloi banai féli. Uçé siriyas siriyas matibó de, beggún thas thas hanot fore de. Eén siriyas matibó. Meheman giyé, baáre zodi meheman boiyé, góror bútore maiyafua, dawotot aiccé de, melat aiccé de maiyafua. Maiyafua ibáye añçibar cót keéngorí añçibó, mati faribó né nofaribó, híbar solafira uddá hondila ówa foribó, iín uddá córiyotor mazé diyé, Allah pake esposto Kuranot boyan gorér. Ayattor mazé fúno age, ayatot ki hoiyé Allaye? Ayatoré buzíte agottú yián guñça buzá foribó, étalla abbar yiánot zai. Maiyafua zodi bútore añçibar cót mazé zodi tañiye tañiye bazi forot forot zodi awaz ó, otóba maiyafuaye nufur findé de thengor mazé zunnus zunnus zodi awaz ó, otóba ehón hodin át furaiya háru asé lar, betailla mikká dóille godhor godhor bañza goi. Íinoré engorí zodi áttán uore mikká tulé urrut gorí fore de, eçé zonnor gorí no uçé. Amatóko? Elarom diya no foribó, fuañitta áttán loille. Zonnur gorí fore de dhairek. Átot debo de hín. E héndilla át háru, thengor nofur. Abbar oçá hottún tañiye tañiye, bari hái hol háiyoré forot forot awaz neledde. Maiyafuaye átor hárur awaz, nofuror awaz, tañi hóror awaz foijjonto baáre maincé hana háddi tará no fúna foribó. Mata de dure, tuáñr zonnor gorí foredde átor hárur awaz uddá baáre no fúna foribó. Añárar beçiyain jonnotot zaibo fán lage né? Naká mato? Dhoóñr gorí hoó, tará fúne fán. Osómbob bazi. Inde mata to dure. Awaz uddá zunnur gorí foredde awaz, átor hárur awaz uddá baáre no aito foredde. Allah Kuranot hoór. Sura Nur, 31 nombor ayat. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Allah hoódde, ó maiyafua, góror bútore zunnur zunnur nofuror awaz fuçai fuçai zodi solodde óile, baáre boi táikke de ítara no fúne fán. Kiyá? Zodi fúnedde óile tuáñr bútore uggúa ki asé de yían zani felaibó. Yían mani onoré eén hoi. Hána háito giyé de zañára 10-12 zon. Éçe hoicca fuain giyé de ítara atikká zunnur gorí atikká hárur awaz uggúa zodi fa, hanot aiyé tháñ gorí. Buzíbo de bazi, tarát mal uggúa asé. Kiyé hoiyé de yían? Kiyé hoi diyé de? Háruye hoi diyé de, zonnor gorí foijjé de. Kiyá? Zonnor gorí fore de hín to 40 bosór za de, 30 bosór za buriye. Honódin átot dibo né? Dibo de hone? Zibá niu gór goillé, zibá bakera, zibá yung maiyafua, híbaye to hámaka findibo. Mone mone báfibo, ibá itarore náki meheman aiccé de hone hoibo? Ódde no faira, mone mone báfer din. Mone mone báfite báfite binna fozor foijjonto otóba dinor mazé lof faiyé de. E gór yíanottún hon hon maiyafuain hoóikka hoóikka za, awaz ibá loi hólong diyé fán fise fise zai zai, gór uddá sek gorí baade rasta loi felaibó. Zunnur gorí awaz no fúinde bóli itín báfito né? Mato mazé. Osómbob hotá, honódin no báfito. Étalla Allah pakor hoto nezam. Te zunnur gorí awase haré hona hái felar niki awaz íbaye? Hái fela de noó ni, kintu zunnur gorí awaz íba fúnonor duara zenar mazé bazi boi de, Allar moksód óiye de zenattú bason. Awaz íbaye hono hóti goré de noó. Awaz íbaye zena foijjonto foóñsaibo de étalla. Awaz íbare Allah pake bondo gorí diyé. Kiyá rasta íba kúla táile entú entú zaiboi. Onorár rastattú añçi zaibar somot de doroza beggún rastar hañsa hañsa no nize? No? Onorá eçé asó né? Dhoóñr gorí juab diya foribó endilla óile. Onorár góror doroza rastar hañsat né? Hañsat. Sentar bútore gola goi náki dorozar muúntu baire tá? Dhoóñr gorí hoó yían. Añára rastattú añçi zai né? Tó onor bouwor fúl túl diya cúndor sendháror zura baáre aijjó de uá, one zodi muttoki óile, one zodi gairot ola óile, one zodi uggúa morotfua ói táko sóthik, en óile onor bouwor sendhár maincé dehédde yíanor dé onottú bordac no foribó. Kiyá? Sendháror mazé forók asé, burá maincór sendhár, hoiccá maincór sendhár, gurá maincór sendhár. Dekí baade sendhár ín sai, sáñs banaibó fuaindí, fotót dehédde ítara ki hoibó? Bazi ín fiñdé de íba hondilla hone hoibó? Íba hottór hone hoibó? Íba théng hottór, ek théng ettór óile gaa hottór hone hoibó? Ki dekíba fedde? Sendhár. Allahu Akbar. Islam hondilla cúndor. Yá endilla ekkán sendhár dekí zodi edún tosowur goródde óile, rastar hañsar mazé onor bouye añár bouye, onor maye añár maye, onor boine añár boine, rastar mazé thiañrar uore, bútoror bazu adde, bairor bazu, fen adde, seluar kamis fúadde de, ín dekí baade no báfibo de no nize? No báfibo? Fen zodi lotkainna dehé, fen íba fiñdíle keén laibo, honnán hon zagat fore de ín no báfe? Córmor bicói no, kiyal goijjó zañ hoidde hotá ín. Garanti báfibo. Átinar mazé maiyafuaindór hoór, one gairot ola óile átinat karaikko, onor bondú bandób bibinno dóronor manúic átinar mazé boibo. Zaibo, dekíle mottor kiyal goríbo. Ítar bou leçane náki boli, bazu saiyóre ót gorá zaibo. Héen ódde óile onor gairot tán hoçé gilgói. Allah hoódde, tor bouwor bazu saiyóre de kolfona goríbo de yíano guná. Allahu Akbar. Yá bazu adde sendhár zodi guná ó, onor bouwe baáre neeli foicca fuaindór gofile yían guná no óibo de no nize? Nela diyó. Dairek fua keénor loi tíyai táde háramor thík duijja rastar mazé, fuan rasta. Ekkán moloi ókkol toloi ókkol dekíle, e he he me hoilé mukkán firai abar fidda aái de. Uitará óile to no lore. Ítara no lore de no, ítarare no córmaiyóre, ítaralla aró hóti ó fano, ítara ek dhák deké de. Morot, moloi ókkol óile dui dhák dekí feli fare. Keén hoi? Córmar fangori muúmuttún fissá ói zagói de, fisó dekí félai. Endilla uggúa forda asé. Maiyafua ólore aijja lóti forda cíkai añí. Yían óilde forda ola maiyafua óile manúic tanúic nuáñçe de endilla rastat batac háibolla neilló de óile, hotát gorí morotfuain sorotfuain zodi aiyér de óile, héñtte duñri gór gole goi de no. Zendillat asó héndillar mazé homaz kom urnaganore tani seréça hottú berái diyót boói táiba de. Yían óilde forda. Beçai nai ruan hoilé mottor duñri gór gole goi beggún. Íba ki? Íba bóle forda. Ó duñri gór goli baissót, guñça dairek matár sul óite théngor nok foijjonto foittékkán jinis dahá no zaiya. No mato gó? Te endilla uggúa forda asé néki? Forda gorí no zanilé zana foribó hondilla. Manúic aiyér hoilé mottor duñr dibo de no, ziyót asé yót, endilla boói zaga foribó. Matá horgán tani loi, cúndor gorí gul gorí boói zaile goi, híbar ar gar aza oinno gín dahá zaibo né? Matá no ze? No zaibo. Ín ká añáráre hoór huzur, añárar bouaindóre na hoó foittó falla. Onottún engorí sola foribó de, engorí no solodde óile baijja baijja sola foribó de, gaiyóre baijja de óibo de. Ailla fuaye gai baijja de. Hoóde huzur, beçiaindóre mari fare néki? Beçiaindór nam udda zon. Farosir mazé maiyafuaindóre hoódde ki? Zanun, zon. Mone raikkón. Héndilla uggúa ceér asé. اگر نیک بودی هما فعل زن، اگر نیک بودی هما فعل زن، زن را نام بودی مزن نه زن. Ceér gua añcé fanni, kintu hotágan hondilla saiyó. Zon mani Farosir mazé zanun, zon mani maiyafua. Asolor mazé maiyafua no, zon mani maron. Zon mani ki? Zon mani Farosir mazé maiyafuaré hoó de. Zonor asol maana ki? Maron. Ceér ibár mazé hoódde, اگر نیک بودی هما فعل زن. Maiyafuar zodi fottek ham bála óito bóli, maiyafuar ham zodi beggún bála óito, hétte زن را نام بودی مزن نه زن. Maiyafua hoódde híbar nam zon no hoiyóre mozon hoó foittó. Zon no hoiyóre mozon hoó foittó mani, mozon mani no maron, zon mani maron. Tóile maiyafuar ham beggún bála óito bóli, maiyafuar nam raká foittó de mozon, mozon mani no maron. Ya mozon no rakíyore zon ká raikké, ham beggún bála no de hétolla zon hoi raikké de mani maron nan loi raikké de. Yá hoódde, اگر نیک بودی همه فعل زن، زنی را نام بودی مزن نه زن. Mozon no zon, zon hoi no rakíto. Mozon hoi rakíto, mozon mani no maron hoi rakíto. Maron hoi ká raikké, ham beggún ki no de? Namate. Añí Ingilic hoór niki hotá no buzó? E hoi rakíto. Ya ki hoilam de? Ó, maiyafua hoódde ibáre cíka foribó de tolla. Añárattún age zoruri, añára guruf fua de tolla. Fiça há foribó de añárattún. Ibáre sóola foribó de góror bútore babe. Aijjó góttun eille? Amator kó? Onoráre bohós hoówa hoilam.